Ааспыт сайын Хаҥалас улууһун Дьар нэһилиэгэр археологическай экспедиция үлэлээтэ. Манна истээх мырааҥҥа Тыгын сиэнэ Маһары хараллан сытара биллэр. Бөдьөкө уола Маһарыны сахалартан бастакыннан ыраахтааҕыга тиийэ сылдьыбыт киһи быһыытынан биһиги билинэбит. Кини сахалартан бастакы дипломат уонна кинээс. Ол иһин учуонайдар, кыраайы үөрэтээччилэр киниэхэ интэриэстэрэ улахан. Ааспыт үйэ отутус сылларыгар биллилээх учуонай Гаврил Ксенофонтов манна хаһыылары оҥорбута, ол туһунан отчуот национальнай архыыпка хараллан сытар. Оттон бу аныгы хаһыы тугу бигэргэттиний? Уос номоҕо буола сылдьар чахчылары наука билиннэ дуо? Ити курдук экраҥҥа көстөн ааспытыныы бу истээх мыраана Хаҥалас улууһун Дьэр нэһилиэгэр баар. Манна Тыгын сиэнэ Маһары көмүс уҥуоҕа көтөҕүллэн сытар диэн биһиги бигэргэтэбит. Бу археологическай үлэ түмүктэннэ. Маһары сахалар ааттарыттан ыраахтааҕыга диэн бүгүҥҥү тиэмэни ааттаатыбыт. Онуоха сахалартан бастакы киһи, ыраахтааҕыга тиийбит киһинэн билинэр киһибит кимий? Кини наука өттүнэн билигин хайдах ааты үйэтитиллэрий, ол туһунан кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Студияҕа нүөмэрбит уларыйбат, 42 тутаҕыс 97, бэҕэ тэтиилээх, аналлаах буллаххытына эмиэ үллэстээриҥ, итиэннэ ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына биһи бассааппыт эримэ суруйарыҥ. 8914 279 сүрбэкки 62. Наука ньымаларынан бу маһары олорон ааспытын хаалларбыт суолун иһин быһаарар үлэ Хаҥалас улууһугар бу кэлиҥҥи сылларга тиһиктээхтик барда. Ол иһин бу чинчийиилэр кини аатын үйэтитиигэ сүҥкэн суолталаахтар. Ол иһин бүгүҥҥү студиябытыгар ыалдьыттарбыт бу маһары аатын үйэтитиигэ үлэлэспит дьоммут сэргэбит кэлэн олороллор. Маһары баһыакап диэхпин тылым арыйда дии туруохпун арыйда сыыһа диэн буолла. Ол туһунан бүгүн эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Александра Николаевна Прокопьева, археолог, этнограф, Гуманитарный чинчийэр институт научнай үлэһитэ. Түгээн. Андриан Афанасьевич Борисов, история билимин доктора, Гуманитарный чинчийэр институт үлэһитэ. Түгэһэ булун. Светлана Ивановна Петрова, история билимин кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет доцена. Прокопий Романович Ноговицын, кыраайы үөрэтээччи, киинэ режиссера, Эллэйадо оскуола оҕолорун экспедициятын салайааччы. Түгээнэ. Розалия Ивановна Мордовская, норуот маастара. Егор Васильевич Исаков, Хаҥалас улууһун дьэр нэһилиэгин баһылыга. Түгээнэ. Уонна Олег Валерьевич Иринеев, Хаҥалас улууһун баһылыга. Үтүө киһини. Дьэ, ити курдук биһиги маннык састааптаах бүгүн үлэлиэхпит, онуоха маһары олоҕун ос номохтон билим биһиги наука хараҕар кыраҕатык хатыыр буллубут, наука хараҕынан көрөр буллубут, сүҥкэн ситиһи уонна этэргэ атын таһым буоллаҕа дии. Онон Сандра Николаевна бу түһүмэххэ түксүн эйин кытта кэстэрбит болу, бары иһин биир ситэрсэн хоторсон бириэхпит. Холобура, ити гуманитарный чинчийэр институт уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонайдара кэлиҥҥи сылларга күүскэ үлэлэнэрэллэр. Науканан бигэргэнии диэн саха историятыгар бигэтик киирии буолар. Онон бары көмөлөөн ситистэххит. Ситиһиибит диэн тугу этиэххин сөбүй Николаевна? Оттон бу сыл сүрүн түмүгэ буолар ити уопсайынан Маһары уҥуоҕун иккистээн хаһааһын. Ити 1930 сыллаахха Гаврил Васильевич Ксенофонтов уонна музей үлэһиттэрэ буоланнар анаан-минээн кини уҥуоҕун үөрэтээрилэр, хаһааралар экспедиция оҥорбуттар Хаҥалас улууһугар. Ол экспедиция түмүгүнэн оттон иһин элбэх 18-19 предмет музейга киирбит этэ уонна интэриэһинэй протоколлаах. Ол гынан баран хомойуох иһин билиҥҥээҥи кэмҥэ дылы ол предмет барыта хаалбата, хороҕо түһүппүт, хороҕо дьаммыта буолуо. Уонна протоколугар бile бэйэтин уҥуоҕун туһунан информация суох этэ. Куһаҕан туруктаах диэн уонна хаастаах киһи быһыылаах диэн улахан икки чаастан турар хоруоптаах диэн этэ. Онно били бу улуус нэһилиэк биһиэхэ тахсан ол маһараны үөрэтиэххэйин диэн ити киллэрбиттэригэр бу сайын баран хаста даҕаны тахса сылдьыбыппыт, сирин бэрэбиэркэлээппит, ол дуһуох диэн били ыйыллыбыт сирин. Онтон буоллаҕына бу Хаҥалас улууһун депутата Дмитрий Анатольевич үбүлээн экспедиция оҥордубут. Онно кырдьык ыйбыт сирдэрэ хөп эбит. Биэтэ ол иинэ оспут гынан баран хаһыллыбыта биллэр этэ, буорут хаһыллыбыт диэн. Уонна тугун били иинэн иэнэ даҕаны улахан эбэт кырдьык, хоруобун омоону да улахан эбэт, ол иһин онтон да көрдөххө, хиэттэрин көрдөххө кырдьык бу маһарыҥуоҕа диэн. Ол гынан баран биһи билбиппит диэн холобура кырамтатын барытын ылбыттар эбит. Протоколга туһунан суох. Ол хаҕана били уопсайынан уҥуоҕу бэйэтин ылар даҕаны туох уоҕа этэ, традиция уоҕа этэ. Ол билигин холобура биһиэхэ оннук обязательство бар, той тэргин киһи уҥуоҕа, тириитэ, атын даҕаны материаллара бу адьахай интэриэһинэй информация буолар. Билигин ол наука хайдан аҥардас бу тиистэн даҕаны киһи хайдах олорбутун, хас саастааҕын, хайдах бу ханнык сылларга Тугунан аһаабытын, хитире аһаабыт да аһаабатах, ону барытын билиэх сөп. Ол иһин бу киһи бэйэтин туга бэйэтэ элбэх информациялаах. Оччо билигин биир да уҥуох суохта. Онно ол сылдьан бэйэтин основной скелета суох гынан баран аҕыйах тоноҕос уҥуоҕун буллубут, илии атах аҕыйах уҥуохтарын, кыра уҥуохтарын уонна икки тиис буллубут. Вот, ити Маһарыттан хаалбыт фрагменнарбыт иннигэр. Оту төбөтө хоқ көмүллүбүттен эме бар ити. Эй, били иккис экспедиция кэнниттен, хаһыы кэнниттен. Хуох онно туга хуох уҥуоҕун хуох. Ол хаханда уҥуоҕун барытын ыла сатаабыттар эбит олаата. Онно били протоколларгар, дневниктарар даҕаны били ардахтаах баай тымныы баай күн диэн баар. Ол били сыһыдьаннар баар тугунара түһэрэн кэбиспиттэр ол хитири көрбөтөхтөрө буолуо. Аха, тоҕо этэргин ол быһаҕа да баар этэ, тимэҕэ араас дьаннык аҕыйах материал баар. Ол аата бартан олох тоноон ылбыттар буолбатах. Ол иһин ол баар уҥуоҕун хомуйан ыллыбыт, көстүбүтүн. Отону чолку бигэргэттигит да бу кини уҥуоҕа диэн? Биһи буоллаан тугунан бигэргэттибит, көстүбүт материалларынан. Холобура ол фонтов раскопкатыгар бар бу маннык маллар бааллар диэн, онно биир буолаан эмаллаах тимэх бар диэн. Манна буолаан би ровно ондук тимэҕи буллубут. Ат точно бу тиһи диэн. Тойтыргын инник тимэх атын көмүүлэргэ ханна даҕаны көстүбэтэҕэ, бу бииргere бар. Киниттэн ураты ол буоллаҕына олус баай дьахтар көмүүтүр баар этэ, манна эмиэ аттыгар көмүллэ сытар дьахтар. Ол аата ким биир туора биэлэри сибэстээх дьонноро аха. Кэргэнэ ким буолуох үрдүк таһымнаах дьахтар. Гынан баран хронологически хойут хоҕус. Кини буоллаана кэргэнэ буолара, эбэтэр ийэтэ буолар кыаллыбат. Ол иһин точно бу Махары иэнэ диэн баһардыбыт. Онтон ол тугун бэйэтин тииһин тииһиттэн хиэттэрин биһи төбөтүн булуохпутун сөп. Ол төбөтө холбура билигин наһаа үчүгэй хайыылар сканирование оҥорон баран 3D реконструкция оҥороллор. Киһи хайдах мөссүннээн билиэх сөп. Онтон бу Махары туга биһиэхэ холбура археологтарга, уопсайынан бу сахаларга барытыр атын сыаннаһа диэн, бу биһиги билэр биллиилээх дьоннорбуттан хаамай хойуккааҥҥы киһи буолар. Киниттэн, ой, то есть хаамай эрдэтээҥҥи. Киниттээҕэр эрдэтээҥҥи киһини, биллэр ааттаах киһини биһи буларбыт харбах. Холобура ол бөжөкөнү даҕаны, тыгыны бэйэтин даҕаны, мунньаны даҕаны биһи булбаппыт. Бу манан муҥурданабыт. Ол иһин бу Махара төбөтө көстөрө наһаа наада, вообще уҥуоҕа көстөрө, ол өттүгэр биһи билигин үлэ ыыта сылдьабыт. Онно ол аҕыйах бу төбө уҥуоҕа холобура киниэнэ буолуон сөп эбит диэн уҥуохтар бааллар, онно били антропологтар кытта бииргэ үлэлээн ол тииһинэн хайаан Оччо били үлэ салҕанар булла дии ол антропологтар. Оннук биһи үлэбит хороҕор түмүктэннэ атын чааһа халҕаныаҕа өссө. Оччоҕуна ол 30 сылларга эти Гаврил Васильевичтаах хаһыыларын кэнниттэн хараллан сытар билигин музейга хуох була салгы көстүөр кыаҕа хуохту эбэтэр өссө көрдөххө. Атын музейга ижип буолуохтарын сөп, ол хаҕана ити Кунсткамераҕа дьэллэр, эбэтэр Москва музейдарыгар дьэллэр, онно били антропологтара баар буоллаа дии. Ол иһин онно идьэллэр. Ол иһин ол өттүгэр биһи билигин үлэ ыыта сылдьабыт. Онтон көстүбэтэҕинэ даҕаны бу кини тииһиттэн холобур элбэх информацияны ылыах эмиэ. Ол өттүгэр эмиэ туспа грант эбэтэр научный проект оҥорон үлэлээтэхпитинэ, ити олох элбэх суммалаах үлэ, научный үлэ, хас эмэ сүүһүнэн тыһыынча, мөлүйүөнүнэн хаччылаах. Ол иһин иннэ туспа проект оҥоруохха наада. Онтон бу кыалыннаҕына, бу бар материалларга даҕаны тирэҕирэн туспа чинчийии оҥоруу. Оччоҕуна саҕалааһын эрэ курдук буолар буллаа дии, наука өттүнэн хардыылар. Ото бу Тыгын сиэнэ Маһары аата хупсен саха сирин историятыгар хаалыытыгар суолтатын бии хайдах көрөбүт кылгастык били колоспутун хитнер атари биллери хорошо али билер холоре эн бэйэн көрүүгэр историятын суолтатын. Биллэрин курдук бу саха норуотун бастакы кинээһэ Хаҥалас улууһун бастакы баһылыга уонна оттон бу 348 сыланнара өттүгэр саха норуотун бу делегациятын кини салайан септе бу ыраахтааҕыга судаарыстыбаннаһы баран туруорсубут киһи буолар буллааччы. Онон бу история олох инник киирэр сахалартан аан маҥнай бу ыраахтааҕын көрсүбүт киһи буолар. Делегация кимнээх киирбиттерин Намтан Нохто уонна буллаҕына Мэҥэ Хаҥаластан Өртүкээйэп диэн. Баллары Сөп дьэр Светлана суолтата хайдах Оттон суолтата сүрдээх улахан дии саныыбын, тоҕо диэтэххинэ кини оттон эппитин курдук бастакы бараһыдьыбыт киһи буолла. Уонна сүрдээх улахан үлэни ыыппыт киһи. Аны бу этнография өттүттэн ылар буоллаҕына кини көмүүтэ өссө улахан суолталаах ити булуллубут маллар оччотооҕу материальнай культураны, духовнай культураны бу чөлүгэр түһэрэргэ сүрдээх улахан суолталаах холобур дии саныыбын. Егор Васильевич олохтоохтор ханааларыттан. Оттон мин бэйэм бэйэм көрүүм маннык диэн бу улахан эрэ буолбатах бу сүдү улуу киһи. Тоҕо диэтэххинэ бу Андриан Афанасьевич этэрин курдук уруйутунан Мазары Базыков это человек, который проложил мост между якутскими тойонами и царской администрацией России диэн. Ол эбэтэр бу Саха сирин уонна Россия сибээстэһин олохтооһоҥҥо олук уурбут киһи диэн. Ол үрдүк улахан киһи. Бу билин онтон бу ааспыкка мин Андрей Исаевич Борисовка киирэ сылдьыбытым или Михаил Ефимович көмүтүөр маннык диэн турардаах дии. Отцы демократии, ну, кимнээҕи билэр буола, Аммосовтааҕы, Ойуунскайы создали первую республику диэбитэ. А Михаил Ефимович своими соратниками создал вторую республику диэбитэ. Ону мин киниттэн ыйытар буоллаҕым. Бу ханна бараннар бу дьоннор кими кытта кэпсэтэннэр итинник улахан дьыалалар оҥорбуттар диэн. Биллэн турар, Москваҕа, Россияҕа буоллаҕа диэн Кремльгэ. Онтон хаамай инники сахалартан ким барбытый диэн боппуруос дии. Дьэ онно бу Маһара быһыакаппыт тахсан кэлэр. Ол курдук улахан сүдү диэн санаабын. Сөп, Розалия Ивановна, суолтатын хайдах көрөҕүн? Оттон билин бу мин эбээ быһыытынан холобур көрдөхпүнэ, оҕолорго уонна сиэннэрбитигэр бу кинилэр хантан төрүттээхтэрин игин билэллэригэр наһаа кэм кэллэ дии саныыбын. Дьэ, Прокопий Иванович, олох кылгастык аҕыйах тылынан эттэххэ хайдаҕый? Суолта бастакытынан ити культура өттүнэн олус улахан суолталаах, тоҕо диэххэ французтар үлэлээн бараннар золотой век диэбиттэрэ батта. Той онтон ата бу саха культурата оло балысханнык хайдан барбыта. Ол хайдыта билигин да тохтуу илик. Онон буолла кини таҥаһын сабын уонна кини киллэрбитин үөрэтэммит ити культура киллэрибит. История буолла кинилэр Маһарылаах бастакы кинини кинилэр эһээлэрэ аҕалара улахан утары киисигэ киирсибит буоллахтарына, оннооҕор бэйэлэрин утары киирсибит буоллахтарына, бу дьоннор урукку өстөөхтөр да диэххэ сөп, кинилэр сиэннэрэ эйэлээх суолу тутуһаннар сахалар тустарыгар Москваҕа тиийэн туруорсубуттара уонна икки үсүһэ буоллаҕына атыы эргиэн өйдөбүлүн киллэрбиттэрэ. Ол иннигэр эмиэ кинилэр билэллэр. Ол гынан баран кинилэр онно атыы эргиэни киллэриннэр саха сирин түүлээҕэ, кииһэ атына барыта сөптөөх гына турар буолар. Онон саха сирэ экономическай бил туха Московия киир. Оһаҕаны Московия дэнэр. Хаамы холтатайти уна ол халганан билиҥээҥил бара турар. Сөп. Андрей Афанасьевич, биһи кэлэр түмэхпитир дьэ элбэхтэйин кытта кэстиэхпит. Онон билигин кылгас тохтобулга барабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу Маһары туһунан кинигэ уонна киинэ оҥоһулла сылдьар. Ол туһунан уонна өссө таҥас тигилиннэ. Ону биһи бу биэриибитигэр кэпсиэхпит биһини биргэ ол. Бөдьөкө уола Маһары, Маһары Баһыакап диэн бүгүҥҥэ диэри ааттаабыппыт. Онуоха итиннэ эмиэ көннөрүүлэр баар буоллулар. Бу сахалартан биир бастакынан ыраахтааҕыга тиийэн биһиги саха омук салгыы сайдарбытыгар үрдээх улахан олугу уурбут сүдү киһибит туһунан бүгүн кэпсэтэ олоробут. Онон күндү көрөөччүлэрбитин эһиги эмиэ кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Ханааларгытын, ыйытыыларгытын бассааппытыгар суруйаарыҥ 8914 279 22 62. Итиэннэ студияҕа нөмербит 4 2 9 7 салгыбакка санатабын. Уонна дьэбин илиибэр үрдээх саҥа буруолу сылдьар кинигэни тутан олоробун. Бу бэйэтэ дьоҕус эрээри үрдээх улахан үлэни эрэйбит кинигэ буолар. Бу манна наука өттүнэн биһиги бу сүдү киһибит аата үйэтитилиннэ итиэннэ оттон саҥа чахчылар, чинчийиилэр киирдилэр. Онон дьэрэ Андриан Афанасьевич, бастан туран биир үлэҥ эмиэ түмүктэммитинэн эйиэхэҕэрдэ буоллун, кинигэ тахсыыта эмиэ дэргалы үрдээх улахан үөрүүлээх буолуохтаах. Манна туох чахчылары дьэ көрдүүбүтүй? Докумуоннар бааллар. Бу мин үөрэппит коллегаларым хөпкеттилер. Маһарыбыт кырдьык даҕаны бу Саха сирин историятыгар хаамай биллэр хаамай киэҥ туттар киһи буолла дии. Историческая личность уонна политик. Уонна хаамай үчүгэй диэн исторический источниктар бааллар Маһары туһунан. Холобура кини аҕатын туһунан хин бааллар, но аҕыйахтар. Кини Бөдьөкө туһунан да? Бөдьөкө туһунан. Эһэтин туһунан олох даҕаны аҕыйахтар. Вот кини буоллаан олох бу биһи курдук чахчы олоро сылдьыбыт киһи. Вот уонна бу бу эппиттерин курдук кырдьык Москва сылдьан еще иккитэ сылдьыбыт эбит. Ол иккитэ сылдьан дьэ бу эмиэ исторический улахан биллэр киһини кытары да ыраахтааҕыны кытары Федор Алексеевич ыраахтааҕыны кытары көрсөн улахан ситиһиилэри оҥорон турар. Вот. Оннуттан бу мин бу үлэбин оҥоро сырыттахпына эбии интэриэһинэй докумуоннар көстүлэр. Холобур, кини туох айана оччотооҕу айанын сүрдээх дьыала буолла дии. Хаамай кырата сыл аҥаар айанныыллар оччолорго. Оччолорго суол туох да улахан билии курдук трасса суох буолла дии. Вот. Кинилэр буоллаҕына 1676 сыл. Бэс ыйыгар хоҥнубуттар. Дьокуускай Дьокуускай буолла дьэ, оччолорго Дьокуускай острог буолла дьэ. Уонна кыһыныгар эрэ ахсынньыгар тиийбиттэр эбит Москва. Вот, ол аата сыл аҥарын айаннаабыттар. Вот, ол айаннаан иһэннэр дьэ бастаан туохха тиийэллэр эбит, Тобольскайга тиийэллэр эбит. Оччолорго булан Тобольскайын бу Сибиир үрдүнэ хаамай бастыҥ куорат. Сибиири баһылаан олорор куорат буолла. Онно хаамай улахан воевода олорор. Дьонно интэриэһинэй көрсүһүүлэр буолан ааспыт. Ол туһунан булдум. Хаҥа докумуоннар. Холобур, кинини онно тиийэн чэ хин хас эрэ хонон сытан олордохторо дьонно. Хаччы хаччы кэтэһэллэр эбит. Ол ырыылара туох эбит? Билигин курдук хаччылаах барар эбит. Ыраахтааҕы кинилэргэ билигин курдук проездной биэрэр эбит. Ол аата айаннарыгар хас биир суткаҕа төлөбүрдээх эбит. Командировочный. Это билиги тал командировочный көс буолла. Ити барыта ыраахтааҕы ыйааҕынан барыта. Ол ата баран иһэбиттен эрдэттэн биллэрбиттэр. Биллэрин боо булла. Вот дьэ ол Тубульскайга тиийэннэр ол сырыыларын хаччытын аҥаарын ырылбыттар эбит. Аны ол сырыыларын иккис аҥаарын хаччытын ылаары били кэтэһэ олорбуттар. Ол ол олордохторуна татар мурзатын көссүүбүт эбит. Киһибит. Ити исторический личность эбит. Оччотооҕу татардарын хаамай бастыҥ киһилэрин көссүүбүт эбит. Сейдиш Кульмаметьев диэн эбит. Ити факт туох эбит, туох эбит. Билимин нерурбут үлэлэргэ туох эбит. Вот. Ити мин интэриэһинэй. Тоҕо диэтэргин ол аата бу киһибитин таһымын көрдөрөр. Таах мэнээк туохха ханнык эрэ хаалалаах туохха оччолорго гостиница суох буо ханнары куһаҕан миэстэ олоппотох эбиттэр. Именно бу хин биллэр көстөр киһиэхэ ол оттохторо диэпти. Ол туһунан материаллар бааллар эбит. Вот. Аны туран Москва тиийбиттэрин кэнниттэн эмиэ атын докумуоннар эмиэ көстүбүттэр. Вот. Игин араас челобитнайдар бааллар, хайдах онно сылдьыбыттарын туһунан уонна ол сырыыларын кэннилэриттэн эмиэ атын докумуоннар эмиэ көстүбүттэр. Холобура ити бары билэбит де. Ол бастакы сырыыларын түбүгүнэн ыраахтааҕы ыйааҕа тахсар. 1677 сыллаахха. Ол кэнниттэн ол ырааҕы ол ыйааҕы буоллаҕына олоххо киллэриэххэ наада диye. Ол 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 ыйааҕы олоххо киллэри киллэриини туоһулуур материаллар бааллар эбит. Ол материалларын мин көрдүм. Вот онон хин интэриэһинэй материаллар бааллар. Хин бааллар. Холобура бу билигин кинигэҕэр киирбит Дьэнэкэнчи Пестряков бу кэлин уруһуйдаабыт кинигэтэ уруһуйа буллаҕа дии. Бу маны холобура история учебниктары биһи көрбүппүт, онон ити көрдөрөбүт. Оттон Москваҕа уонна Санкт-Петербурга ити архив үлэлээтин. Москва, Санкт-Петербурга. Ити кинилэри хин чоҕуна хин баар эбит диэн буолла да докумуоннар. Бааллар оннуттан үчүгэй диэн сохранностара үчүгэй. Харалла сыталлар. Харалла сыталлар. Вот. Билиҥҥи да киһи ону булан үчүгдүк ааҕыан сөп буоллаа дии. Бу сылдьаллар да. Бу бааллар аа. Бүрү хараманы. Вот. Оннуттан туох интэриэһинэй диэн кини илиитинэн уруйбут бэлиэлэр бааллар. Ити докумуоннарга. Холобура сахан оччолорго суруга бичиги хомук буоллаа дии. Вот. Уонна ити ити биир туохпут исторический суолтанна сытар. Быһыдьар. Көрүҥ эрэ бу Маһары быһа мөдьөкө уол уола Маһары бэйэтэ илии баттааһына. Илии баттааһына. Бэйэтин илиитинэн илии баттааһына. Уонна ол кэнниттэн өссө хойукку материаллар бааллар. 1600 сыллар материаллар бааллар. Дьэ бу ыраахтааҕы ыйаахтарын били олоххо киллэрии туһунан материаллар бааллар. Киһи буоллаҕына биир сиргэ олорбут эбит. Бүлүүгэ сылдьар, Өлүөхмэҕэ сылдьар, били Хаҥалас эрэ улууһун дьаһайбат эбит. Уопсайынан бу мин билигин билиҥҥи көрүүбүнэн толкуйдаатахпына туох эбит. Уопсайынан саха норуотугар биллэр киһи буолбут эбит. Ол туох сырыытын кэнниттэн. Ону таһынан өссө хоту барар эбит. Индигиркаҕа тиийэ сылдьар эбит. Аны туран оччотооҕу тоҥусторун буоллаҕына эбээннэр, эбэҥкилэр эмиэ ясак киллэрэр буоллахтара дии Дьокуускайга. Ол киллэрэн иһэн Маарыгары тоҕо тохтууллар эбит. Ол туһунан материаллар бааллар эбит. Атын, атын дьоҥҥо тохтооботтор, именно ол Маарыгары тохтууллар эбит. Вот, а хорох эбээннэр буоллаҕына буруйдаммыттар эбит. Били туохтары кытары нуучча казактарын кытары хайаабыттар эбит, ииссибиттэр эбит. 1600 сылларга. Вот, онно буоллаҕына чэ туора туох буолбут, чэ алҕаабыттар быһалаах туора маннык туох халбаха ус дьыала буолбут. Ону куттананнар бастаан Маһарыга киирэн хоноллор эбит. Онно киниэхэ хайыылар эбит. Бээлэрин туохтан дьыалаларын доверяйдыр эбиттэр. Оча бастакы кинээс курдук. Вот, онон мин хайдара киһибитин хайдара саха хирин үрдүнэн хайдара таһымнаах бастакы билиитигинэн көрүөх буоларым киһибитин. Вот, хайдара оннук буолан тахсар. Ото тыгын сиэнэ диэнэн туга халбыта буолуда. Хин билинеллери болу жутчуларга. Ото ол уркаттан биллер болла ди. Вот, а бу Москва хыдьыбыттан кинилериттен жа таһыма сүрдэ тагы. Ити тиң дьэ, холобура командир билигин ол күлэн этебит командировочный диэн. Хөп, онно олата хаччыгытар буллахтарын иһин эрдэттэн кинилери те сибээстэһэн, ситин ол барабыт диэн биллэрэн баралар булади. Отычы Сафрон Сырановы үөрэтиибитигэр олохтоон Екатерина Вторая тоол куобах таҥастааҕын иһин киллэр биттиэн бар ди. Ол ата кине пекка барбытта. Аһу оннук буотах. Ити ити туох үһүөн болла. Оччолорго уопсайынан ыраахтааҕы приемга да көсүүгэ түбэһи олох ыарахан болла ди. Меня киһини киллэрбэттэр. Холобур ити аатырбыт били дьоппун аммаңна дьоппун туга били туохха кораблекрушение түбэспит били Донбей диэн киһи билээт киинэ бар ди. Вот ити киһи оллаана эрэйдээх ол Екатерина били приемга түбэһэри сыл аҥаарын кэтэспитти. Онон меняк түбэспеккин. Вот киһи боллан эмиэ тиен кэлэн туох булла. Кини аны туран туох онно айынан иһин депутат тугун статуһун ылбакка тиийэр булла туга хуох көҥүлэ хуох. Вот. Онно тиен олар. Ол иһин дьэ ол Катерина вторую который Тетери атын көшөн баран били туга албаха булла дьэпти. Ол ол көһүндэ туохха үйәнге. Аны баран тугу турурсубутун тугуна документтар баллар да. Ол туон документтар баллар. Эни тиһеп кеттин эрдеттен билемнеммит туох дела. Ол иннигер дьэ үҥсүүгү киирэр. Дьэ бу саха эригер маннык аммаңнай бастыкы калгара туох булла ди. Кис баранар. Ага, кис. Сахыл да ме хух болар. Ол иһин дьэ бу ясак туга ясак кеме уруккуна хаалар, а кис хух булла ди. Оны жоммут ону бааратылар, а туохтарбыт ясагы хомуячылы була ону хаябатта итагайбеттер. Онда кухагына ден биле жаһак хомуяр жоммут арас жон келер буллахтар. Орох албаста кухаг жон да келер буллахтар. Вот ону тухананнар жа ол барас туохтары оңороллор, буруйдары оңороллор жондар. Вот жол туһунан жа үҥсүүгө киирер. Маҥнай воевода онтон үйэ Москвага таһатыллар, но то ли тиибет ту хайдах ту дело баарыллыбат. Ол иһин дьэ бу араха бэбит хайдара аха Москва баран бу быһа ыраахтааны кыта көссөн кэпсэппит киһи диэн оннук санаа үөскүр буолла. Ол иһин ити сырылар бу буоллаана эрдэттэн билемнеммит дела. Очо жахак үксүн. Жахак үксүн. Онтон атын туох Сүрүн да. Сүрүн онно. Сүрүн онно. Табахалыс. Ити биһиги намтатан куруһанныбыт. Тоҕо диэтэххэ кинини Андриан Афанасьевич билер Астраханское ханство, Крымское ханство, Казанское ханство таһымыгар көстөллөр. Уонна биһи Россияга, Москвага киллер туохпут казна киллер бүп боллагана олус элбэх кас бырыһан эте, холбура казна үзгүмө бирин киллер тиен сөптү. Олата улахан суолталах, холбура Крымское ханство, Астраханское курук булдех сиддер. Атын художестволар түләртте. Ото биһи түбүттен була бу олус суолтала дьонно келеллер. Московия кини хайдаргар, атагар тураргар тахымна дьонно келбиттерин ыраахтагы өйдөн улахан тахымга көрсөн кинээс тугун турар бартын толорон олаты була олус улахан суолталаах ол хагана. Московия олус күйүрер. Ол түмүгөр. Билигин да оннук батты бе холбура биһи алмааһынан көмүһүнэн бар кемнерге бартыгар көмүлэһэн келбиппит. Онон бу хуолтатын биһи олус улаханны көрүөхтаахпит. Ити ханстволар, Казанское ханство болла. Оны кытта теңге кепсетен, киниттен өссө табар илден Москвага атлан барын өссө хорогон атлыр, хорогон төлүннер. Ол та ханство бахалыгын кытта, хаанын кытта теңге кепсеппит дьоннор болан таккаллар. Ол ата хуолтата олус улахан. Бүтүн Русь тахымнаах диэн курдукта. Отон бары федерация ол, федерация бир күчтәк туга. Ол иккис ситиһилер туох болар. Бу кинини, онны кинини кытта кэсибит ол нохто, онны ол кем борон киняһын очолорго князестен аттылар. Вот. Кинер болларына турарсаллар. Ол бәтин итиннен нан чолоботнай суру килдерелер. Бу бихитни Хаян даҕаны ханнык барар докумуоннарга кинээһинэн суруйарга. Оннук оннук аналлаах дьаһал тахсар ыраахтааҕы. Ыйаах буолла ди. Вот. Бу дьону хаян даҕаны кинээс титуллаах хуруйуохха диэн. Вот. Ити эмиэ улахан ситиһии буолла ди биһиэхэ. Вот. Өссө салгыы көстүөхпүт биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу Маһары Баһыакап таҥаһа оччотооҕу кэм таҥастара сөргүтүллэн таҕыстылар. Ол туһунан эмиэ биһи бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Онон биһинин бииргэ буолуҥ, санааларгытын, ыйытыыларгытын кэтэһэбит. Сахалартан бастакынан ыраахтааҕыга тиийбит Мөдьөкө уола Маһары туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт уонна бу 17 үйэтээҕи таҥастары биһи билигин көрөр кыахтанныбыт. Оннук сайдыыга тиийдибит. Ити бастакы түһүмэхпитигэр биһиги археологическай үлэ хаһыы, иккис түһүмэхпитигэр кинигэ туһунан кэпсэтиибит. Ити наука өттүгэр тирэҕирэммит билигин аны ону тилиннэрэр, салгыы кэнчээри чаппытыгар тиэрдэр кыахтанныбыт. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Светлана Ивановна опсайынан биһиэхэ дьолбутугар төрөөбүт киһи диэн этиэххэ сөп курдук дии элбэх баҕайы научнай ити Софрон Сыганов таҥаһа да буоллун холобура бу Маһара кэминээҕи да таҥастары биһиги билигин аны көрөр кыахтанныбыт дьэ бу билигин Егор Васильевич бу Маһары буолан турар диэххэ оччотооҕу кэм таҥаһы таҥнан турар ону кырты кэпсиэххэ эрэ туохха тирэҕирдибитий сигэнэрбит иһин биир Бастатан туран бу былыргы таҥаһы сөргүтэргэ биир этнографияны хаһаҕын. Тоҕо диэтэххинэ өйгүттэн ылбаккын оччотооҕу кэм кэмҥэ хоруллан хаалбыт бу экспедициялар бу бүттүлээн дьоннор хуруйан хаалларбыт источниктара антуран көмүүлэр протоколларыгар киирэн уу эһэтти сүөтээҕи холобур булуллубут көмүүлэр протоколларыгар таҥас хайдах эбитий диэн аны бу маһарга буоллаҕына көстөн турар биллэн турар туох диэн баархат көстөн турар да тимэхтэрэ көстөн турар оччолорго оттол туоҕугар кура көстөн турар этэрбэһэ шөйбайтык көстөн турар онон ол таҥаһы тилиннэриигэ осенун улахан научнай маннык тирэхтээх буолуохха наада маннык мээнэ ол эттисүөҕэ маннык этэ диэн буолбакка ол иһин тоҕул өттүгэр биһиги күүскэ үлэлээбиппит бу институт гуманитарных исследований ким Александра Прокопьевналыын ити өттүгэр отой күүскэ үлэлээбиппит. Ан туран буллаҕына ол көбүүтүгэр ытыйан хаалбыппыт аҥаһа. Аһа, элээмэлэрэ хаалбыт. Ону дьэ тилиннэрэргэ именно оччотооҕу көмүүгэ бу холобур сон хайдах этэй? Булуллубут соннор хайдах быһыылаах этилэри, хайдах оһуордаах этилэри, бу этэрбэс хайдах этэй, туох таҥастан тигиллэр этэй, ол өттүгэр эмиэ үлэ барда. Уонна манна буоллаҕына иистэнньэҥнэр бу холобур иистэнньэҥнэргэ ону өйдөтөн бу маннык сииктэр бааллар технология ньыматынан бу маннык тигиллэр диэн да. Ол тугунан бу дьиэр иистэнньэҥнэргэ кытта бииргэ үлэлээн үрдээх улахан үлэни оҥордулар диэхпин баҕарабын. Аан бастатан туран, уонна кинилэргэ махтаныахпын баҕарабын. Бу дьиэр уонна Упсаны Хаҥалас улууһун истэнньэннэрин кытта үлэлээбитим ыраатта. Хэп, ол иһин боллаана мин аха, Носов хартын ол иннинэ эмиэ холобур. Онон боллаана бу истэнньэннэри барыларын билэбин. Ол иһин боллаана миэхэ үлэлииргэ чэпчэки этэ. Мин бэйэм дьэргэ олоробун. Аха, дьиэлээхпин. Аха, ол иһин буоллаҕына миэхэ үлэлииргэ чэпчэки этэ. Оттон бу онно үлэлииргэ буоллаҕына дьэ күннэри түүннэри үлэлээччилэр. Сииги иҥэри атын диэтин дии. Манна киһи хараҕар тугун көрүөн сөптө. Манна холобур буоллаҕына бу былыргы таҥаска бу отой былыргы таҥас буолбатах, олоҕуруу. Олоҕуруу диэн. Ол аата былыргы таҥас был илииннэн бысапка. Барыта синньэлээн тиги уонна буоллаҕына ити иҥиир сабынан туох таба бытыгынан тайах иҥииринэн быысапкалар барыта. Ону маннык көрдөрө сатаабыппыт. Уонна холобур бу кыһын кини тиийэр буоллаҕына кыһыҥҥы онноох буолуохтаах диэн ол аата дьэ кини саҕынньахтаах. Ону көмүүгэ булуллубут саҕынньахтар үксүн чэ бөрө диэн суруллар, саһыл диэн суруллар да, ону бу бөрө хаҕанньаҕа биһи талбыппыт, оны оччотооҕу то бөрө хаҕанньах буолла да кини бөрө тыһа кытта туттуллуохтаах кини бэргэһэтигэр үтүлүгэр диэн. Аны этэрбэһин бу этэрбэһэ интириэһинэй, бу этэрбэһин ойуута буллааны Михаил Михайлович Носов ити били туоҕугар үлэлэригэр баар, именно маһары туоҕа диэн, этэрбэһэ диэн. Ону булланы былыргы быысапка, отой былыргы быысапка маннык туохха сарыыга түнэҕэ оҥо быһаннар, ол иһигэр таҥаһуган бараннар, өссө ону кытыытынан быысапкалар сүрдээх ыарахан быысапка. Ону буту Розалия Ивановна сүрдээх туохтаата. Отон Светлана Ивановна миэхэ көрдөрбүтэ, ону бу оруобуна миэхэ туох сылдьыбыта, сарыы сылдьыбыта. Урут иистэммиппэр буоллаҕына биир дьүөтэм миэхэ таба тириитинэн оҥоһуллубут сарыыны биэрбитин тугум сыппыта, сыппыта 5-6 сыл олох сыппыта уонча да буолу. Кэмин кэтэһэн. Кэмин кэтэһэн сыппыта. Онтон була Светлана Ивановнаҕа ол били маннык үлэ хааланна диэн туохта ыҥыртаабытыгар интиэбин илдьэ кэлбит. Манан тугу гыныахха сөбүй диэн. Ол дьэ тубу этэрбэспит таҥаһа быһыдьар диэн. Онтон миэхэ олох били хаартыскатын көрдөрөн бу маннык маннык бу бу дьөлөҕөстөөх буолуохтаах, бу дьөлөҕөһө таҥаһынан кэннинэн тутуллан бүөлэниэхтээх. Бу билиҥҥи теплитенка таҥас курдук эбит. Бу хайыҥы кэтиллэр этэрбэс. Уонна ити барытын оһуорун, бу хаамыытын барытын үчүгэй баайытык көрдөрөн, этэрбэһин моһуонун быһан биэрэн. Быһыыта хайдах эрэ били нууччалар туохтары майгынныыр. Аха, хантаҕар оҕус. Хантаҕар. Маннык тумустаах. Тумустаах. Аты сиигэр, Розалия Ивановна, хайдах туох эмэ туратыны көрдүгүт да улахатын эбит. Ото бу манна буллан олох кып-кыра синньигэс баҕай сабынан тигиллэр. Ити хас хайаҕаһа барыта маннык төгүрүччү биэтлэлии анньыллан бурдук тигиллэр. Уонна буоллаҕына ити тас өттүгэр буоллаҕына билиҥҥинэн таамбурнай дииллэр. Ити билиҥҥи сиигинэн ол онон ити таһын маннык күрүөлүү тигэн аха икки өҥүнэн бышапкалаан тикпитим. Түөрт ыйы быһа тикпитим. Бар. Көрөр оту бэргэһэтэ дьиктибитти. Бу буоллаҕына бэргэһэ буолбатах, ото былыргы хакалар хаттык таҥас диэн, эбэтэр чампык таҥас диэннэр кэтэллэр. Улаатта таҥас иһинэн хос таҥас ичигэс буоллун диэн. Оттон бу була чарапчы диэн ааттанар. Бу чарапчы буоллаҕына кулгааҕы да хабыан хөп, күнтэн да харыстыан хөп, били халгынтан даҕаны холобур хаар хырдыгыттан да харыстыан хөп. Ону былыргы источник оһорулла сылдьар хакалар дьиэҕэ киирэллэригэр бэргэһэлэрин усталлар уонна налобниктаахтар диэн бу маннык. Уонна ону буоллаҕына налобниктара бу туох кылабачыгас сабынан тигиллибит, ону щеголяют диэн, ону киэптиллэр эбит оннук, устубаттар эбит. Биһиэни маннык биһи маннык кыраһыабай таҥастаахпыт диэн. Оннук куруллубут. Ол иһин буолла бу биһиги холобур ыраах айанныыр дьоҥҥо ол чарапчы бэһэт баар буолуохтаах. Оҕоругар көрөххө бу оһуора холобура тугу? Бу. Бу буоллаҕына золотной шитье диэн. Бу маннык баар, бу буоллаҕына Российский этнографический музейга да, аха, ол музейга бар туоҕу налобнига отой түгүннэрин ылаһын. Оһуорун, оһуорун кытта оччотооҕу. Биһи музей битигэр эмиэ бар итинник золотной шитьелаах. Асан Николаевна, эти археологический үлэҕэ тыһыннах туомит бар да манна бу кура дуу эбэтэр тимэх, ол тимэхпит. Бар бөҕө Ата ити этэрбэһэ холобура точно махары кемүтүттэн бар музейга хараллаһатар Ярославская атна музейга. Онтон бу чырапчытын биһи былырыын Дьокуускай аттыгар хаһыылар оҥоро сылдьаммыт ровно инник омоонун булбуппут. Көмүһэр хаалбыт этэ вышивката. Он гынан баран түбэҕэ сытара ровно инник буолуохта. Ол холобура уон ахсыс үйэҕэ олорбут олус баай киһи көмүүтэ. Ону киниэне хорохтор буоллаан привозное да буолуо, биле нуучча традицията буоллаа золотное шитье. Ол иһин биле аҕалыы материалын, тем более иннигин туоххун бэйэн статускун көрдөрөр. Уонна кини көмүллэригэр ол онно сылдьыбыт иин буолан, онтон туга эмит илдьэ кэлбит буолан сөп буолуо. Аха, бу махары оннук били кини сылдьан материал бөҕөтүн аҕаллаҕа дии, киэргэл даҕаны, таҥас даҕаны. Онтон иһин биир хороҕун Этэрбэспит илдьэ быата суох уонна. көмпүттэрэ буолла. Ээ, быата суох буолар Быата дии. суох этэрбэс. Бу буолла бирээскэлээх кэннигэр. Аха, көрдүм. Быһыдьы. Ээ, инник Саха этэрбэһэ холобур бу маннык элбэх уһун быалаах буолла бу бирээскэннэн туттарыллар. Ээ, Оттон бу кура буоллаҕына эмиэ кура мин тириһинэ дии. элээмэтэ бу кини туоттан эмиэ бу реконструкция диэххэ сөп. Бу манна оттон биһиги кимиэхэ улахан ууска оҥотторбуппут Иннокентий Егоров диэҥҥэ. Аха, Сунтаар туоҕугар. Уонна буоллаҕына бу бэлэпчи диэн холобур ити айанныыргар маннык үтүлүк иһинэн кэтэргэ холобур ити былыргы таҥастары холобур кымньыыта иһинээҕитигэр барытыгар тикпикки диэппатта. Тигэн сылдьата сутуруота бэргэһэ иһинэн кэтэр бэргэһэтэ кытта баар этэ. Атын оҥоро сатаабыппыт. Тоҕо диэтэххинэ биһи оччотооҕу кэми холобур көрдөр сатыыр буоллахпыт дии. Бу Сылдьата диэн тугуттан? Сылдьата диэн бу маны иһинэн кэтэр, сутуруота диэн буоллаҕына ол сылдьаҕа баануллар бу бөрө. Очо билиҥҥилиит Ыстаан диэн ыстаана уох диэбит буолла. курдук була дии. Ыстаан диэн уох буолар. Именно сылдьа диэн. Красноярскай крайга. Билигин долганнар олороллор дьэһэп. Кинилэр була сылдьа дииллэр ыстааны. Билигин даҕаны. Сылдьа, сылыйа. Бу сылыы дииллэр. Сылыйа, сылдьа ден аттына. Ол аты былыргы тылбыт эбит. Үтүлүгэ, уонна тути бөрө туон тикпиппит, бөрө саҕынньахтиэн. Ичи саҕынньах кетен көрөрө. Аха, кетен көрөрө. Кымньытын кэпсээ. Тоди тахынати то хаҥалас булла, хаҥалас белиете хотой. Ол иһин хотойдоох сон диэн бар булар. Хотойдоох сон, хотойдоох саҕанньах диэн. Ол иһин биһиги бөрөннөн тиген баран хотойдоох тахпытын хатаннар бу туох диэн кэлин өттүгэр бэлиэрэ итинник бэлиэрэ оҥороллор былыр. Ону буллаан ити бу Егор Васильевич кете үөрүйэх быһалаах. Турунан кэбисте. Бу хотойу диэн быһыдыр диэн. Сиэгэн Аны тириитинэн бу саҕынньах быһыыта хайдах буолуохтааҕа диэҥҥэ эмиэ урукку туохтарга олоҕуран бу кытыытын иһин маннык тугунан түнэннэн кытылыыллар эбит. Элэйбэтин диэн туох диэн да ол иһин буолла ол технологиятын бардын туһанаатаатым. Конечно, биллэн турар биһиэхэ наһаа улахан туоҕу ти Михаил Михайлович Носов үлэлэрэ туһалаатылар. Кини уруһуйдаан хаалбат хааллар батаабыт буллар баҕар көрүөх. Оннук ба була ди. Оны турут ти булгаахтаах бэргэһэ диэни кэтэллэр. Бөрө бу туохтаах тыһынан тигиллибит бэргэһэлэр, тыһынан тигиллибит үтүлүктэр, тоойу таханы кини хаамай бөрө бөҕөттө буоллаҕа ди. Элэйбэт. Светлана Андреевна, биһи билигин холобура ол камзол игин кетербит ичи биһиги кэнники Ити кэнники буоллаҕа. Кэнники буоллаҕа. Өсө төрүт таҥастырбыт олох бу дьаллар. Оннука. Өссө ону таһынан бу маһар туолгар буоллаана сокко көстүбүт этэ. Солко таҥас. Олаата оттон холку таҥас буоллаана туоҕар ырбаахы буолуон хөп. Тоҕо тахына кини Москваттан кэлэр буолла. Онон ол ырбаахы кетен кэлбит буолуон хөп диэн. Онно баархат көстүбүт этэ. Аны ыраахтааҕы буллаана туоҕу бэлэхтэтэлиир бу таҥас. Онон ол ыраахтааҕы бэлэхтээбит таҥаһын илдьэ кэлбитэ буолуо диэн ол кэминээҕи эмиэ Спектенен документ Аха, документара бар. Аха, документара барта бар. Оны ол ол кэминээҕи кэтэллэһэ дьибит же бу нуучалар туохтарын көрөммүт маннык буолуо. Хэптен эмиэ ол эмиэ тигиллибитэ. Өссө шөдү чугаһатын көрдөрүөххэ. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, көрөрбүт курдук 10 сүө таҥаһа маннык буолар эбит диэммит билигин биһи көрөр кыахтанныбыт. Дьэ уонна кэлэр түмэхпит эмиэ салгыы кэстиэхпит, онон күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Мазара Бесюгап аманнан учарахтаагытыгар сахалар ааттарыттан тиийэн вот боппуруоһу туруорсубута ити аамай саҕаланар кэммит этэ. Биһиги сахалар бэйэбит дьылҕабытын баайар үгүс өттүн бэйэбит быһаарыныахтаахпыт диэн. Олорбут сирэ буоллаҕына бу хаҥас өттүгэр мантан бу ойуун өттүгэр Кудук диэн бар. Бу дьэ ол Кудуктан кини иккитэ Москваҕа бара сылдьан ыраахтааҕы Федор Алексеевы кытта көрсүбүт. Уонна кини бу дьэ хаҥа сыһыаннаһыллар айан бу олохтоон сахалар экономическай бу Россия олоҕор кыттыһан киирэн барбыттар. Биһиги ардырхаммыт Михаил Ефимович ити бэйэни салыйыны отчуттан саҕаламмыт диэн ити эппит эбит. Прокопий Романович билин киинэҕэ ылсан үлэлэһэ дии. Ити киинэ сүрүн өйдөбүлэ диэн этиэххин сөптө. Сүрүн өйдөбүлэ. Тоҕо диэххэ ити Михаил Ефимович бүтэһик кэс тыла сүүрбэккэ сыллаахха сүүрбэ муус устар сүүрбэ сэттэтэ республика күнүгэр били сүүс сыллаахха өктөмҥө эппитэ. Ону биһи дьолбутугар ити биһи баар буоламмытын уһуллахпыт дии. Наһаа үчүгэйдик эппитэ. Онон ити бу биһиги бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитин кини барытын итэҕэйэх тылынан этэн кээстэ. Биһи бастаан интон хаха буолан хаалбыппыт диэн. Бэйэтин бас билэр буолбуппут диэн. Ти маһарыны барытын аҕыйах тылынан кини тон барытын этэн кээстэ. Биһи быһаара хатыыларабыт дии. Ону кэтиитин наһастынабын. Ити оччотугар биһиги кырдьык бастакы государственный политик биттиэтэ хан олохно көр хуох буллаҕа ди. Оны ити көрөөччүлэрбит наһаа элбэх киһи итэр эбит. Кимне ханнык рахтаан көрсүүти хасла көрсүүти диэни чопчулаан сетиэххэ Ари ден светах буохтарын мехебе. Ити Федор Алексеевич тен. Ити ким эне биллер Алексей Михайлович эме история биллер ырахтагы улахан уола эбит. Ити киһи боллаана аҕата өлбүтүн кэнниттэн тыынча 676 лаха властка тахсар. Вот итини болла мен токуйда тахпытына токуйда тахпытына туо эбит. Бу биһи дьоммут ол Москва хырыылара туо эбит. Араха ол ырахтагы туор коронациятыгар хиддиуттар быһылах. Хаддар ондук үйдүбүл үөскэ Тоо диэтерген кендер 93 жыла көссөллөр. Тыынча 677 лаха сыл саалыныта. А 10 сыл 10 күн аспытын кенттен 95-гер калмыктар бил бастың тойундурун кытыры, аюка ханы кытыры эме бу ырахтагы көссөрү. Вот. А Федор Алексеевич боллаана туо бет. Алтары жыл ырахтагынан хыддибит. Эпте. Уһуннук олор ботох. Огуна баран ити алты сыл иһинен улахан уақтары реформалары ытан турар бит. Месячныны уратар, хаңа армияга сүүрәннери келлерер. Оны бу туқтас тас дойдулары кытыры элбэх договордары түһәрсер хайыр. Onun история килби киһи олади. Вот. Оннаттан мен көрөрбүнэн именно бу кени ыңырытынан келелер бит бу. Очете сэхэнэр жакып ийин олох иннинэ булла ди. О, 100 сыл булла. 100 сыл иннинэ. Сэхэнэр жакыптаах ол Сафрон Сарамовта Екатерина II жылыр. Оннук оннук. Жара Прокопий Романович ичи эн холубура эттиң ди олох улахан тахамнаах киһи диэн ди федерация тахамнаах диэн билетигин. Итини эн холубура хадды баһарагын, он ити кинаа хадды көстүөр. Ата кинега биһи бастыгытынан туу хырдыр хатату. Қағыластар утумнаахтык быһыллар тухары үллән келлибит. Элбэх киниге тагыста Андрей Афанасьевич холубур үһүс киниге тагыста. Биһи барта наукаға ологоран ден үлели хатыбыт. Уна бар дөн барта кыттыктаах ден. Биһи небете хырдырык бар дөн кыттан бу таңас тиктен ыһыгыхан үстер аттага сопрон сарана бинниттен. Тон эркәне хыгытта хагалан утумнаахты баран хебит. Ол барта көстүгә, уны бар дөн үлетин көрдүрөбүт. Ол аты биһи сомоголохоммут депутаттар бээлере тыллананнар махарган аллах туох конференция урбуттара. Оны депутаттар нехиле депутаттар бээлере докладтааннар, оголору кытыннараннар, барта улахан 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 түдү үле булан тагыста. Бу барта колбонон өстө халганан барыктаах диэн ити биһиги кине ону көрдөр хатыктаах бут. Онтон киниге боллагана олус үчүгэй улаханды ханалыыбын тоҕо диэххэ ити исторический монография. Оны таханан була биһиги оҕолорго тиэрдэр гына өстө итинтен де диңнах туохтар тахчылар бут оҕолорго тиер гына. Онно оҕолорго тиер гына Көрөн ылыналарын курдук. Оҕолорго тиер гына мультфильмнары сөптөх тахымнаах гына оҥортан тахаттахтаахпыт. Маннык кинелер ол суолталаахтар тоҕо диэдэххэ билигин информация хуох боллагана атын атын өттүттен атыны кепси дьоннор олус элбэхтэр, ну дьоннор информация хуох боллагана оны итегаяллар. Ол иһин киһи киинени кииненнен били көндүрүөхтаах боллагани. Ол иһин таргатытын олус күскалыңнахпытын наада, улаханны көндүрүөхпүн наада, НВК-га сопрон сырааны көндүрүөхкэ наада. Бастан махарыны онтон сопрон сырааны бу өтөн биле өйдөнүлден таккар. Бастан кини. Оны оҕолорго инник туох кинелери кинигени да тууда аахтар хатыхана тоҕо диэххэ биһиги эрдеттен өйдөбөттер диэн кээһэбит диннэҕинэн ити мин кинилербин көрдөрөбүн оҕолор сүрдээҕин өйдүүллэр оны өйдүү хатыыллар. Би олох көрдөрбөппүт уонна билбэккит диибит. Оны ити Ото бу тиһиктээх үлэ буллаҕа дии. Хо кинигэ буоллун, киинэ буоллун, бу таҥас буоллун, өссө ойуулук туһунан кытты Хажар Али улуска бастан турунтан улустан хагалыннаҕа дии. Онтон билин республика таһымыгар таһарыктаах. Икки тыынча хүрбекке хылга биһи улуска история керэхэтин сылын билдербиппит. Онна же бу улуу дьоммутун, сүдү дьоммутун хайдах ааттатабыты, кинилер ааттарын хайдах үйэтитебити диэн. Ол онно же бу икки тыынча хүрбекке хыл бүтүүтэ бу Егор Васильевич, Семенов Дмитрий Александрович, Никита Ржаков, Утум Захаров болон көрсөн, кепсетен бу икки тыынча сүрбе үс сыл бу биһи Бежоков уола Махары юбилейдээх сыла биттиэн, 390 сылы диэн. Оны булаты миэхэ тиикиллэр биттере улус камыһыытын тэриэн бу икки тыынча сүрбе үс сылы Бежоков уола Махарыга анаан бу юбилейдээх сылыгар то камыһыйа тэриллэн үлэлиэххэ диэн. Онуттан мин утары баран бу улуус хамыһыйатын тэрийбиппит, ол курдук культура түттэн бу краеведтары киллэрэн, Андриан Афанасьевич киллэрэн, бу үөрэҕи түттэн киллэрэн, оннуттан бу түмүктээх үлэбит диэххэ наада. Сеп, ол курдук бу кинигэ тахсыыта, бу киинэ тахсыыта, бу таҥаһын тигиитэ, бу дьэр нэһилиэгин дьаһалтата дьоно сэргэтэ сүрдээх үчүгэйдик түмсэн үлэлээн, сүрдээх үчүгэй улуус таһымнаах ыһыах ыһаннар, өссө бу ыһыахтыыр сирдэрин бартын саҥардан эптэ. Сүрдээх үчүгэй ыһыах, онно дьүһүйүүнү туруорбуттара, эмиэ сүрдээх үчүгэй. Ону тэҥэ буоллаҕына бу улуус дьоно сэргэтэ бары түмүстүлэр диэххэ наада, бу Маһара тула. Ол курдук бу Андриан Афанасьевич хаста даҕаны ити Санкт-Петербурга, Москва куоракка барыытыгар, кэлиитигэр бюджеттэн үбүлэммэтэ. Ол эбэтэр бу биһи биир дойдулаахтарбыт хаҥаластар бары түмсэннэр бу туох баар ороскуотун Андриан Афанасьевич киэнин үбүлээтилэр. Сеп ол түмүгэр бу кинигэ таҕыста. Ону булатын мин туох диибин. Бу биһи олук оҥордубут диэн, ол эбэтэр була бу 2026 сылга билигин уже правительственный хамыыһыйа бигэргэтинилиннэ Ил Дарханынан, онно буоллаҕына бу Маһары салалталаах саха норуотун бастакы депутацията 305 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэригэр диэн оттон ол туох ыйаах таҕыста. Ол ыйаахха биһи билигин эмиэ этии киллэрэммит бу бастакы депутацияны Маһары салалталаах холобура Саха театрыгар спектакль туруохтаах диэн, онно Утум Захара уже үлэлэһэн билигин сценарийын оҥоро сылдьар. Ону ол чэрчитинэн өссө буоллаҕына бу уус-уран киинэ, документальнай киинэ, Маһарыга аналлаах памятник аатын үйэтитэр гына диэн, уонна араас үлэлэри оттон үлэлэһиэхпит диэн, оттон ол хамыыһыйа биһи бу манна олорор дьоннор бары үксүбүт киирдилэр. Онон оттон мин санаабар өссө даҕаны бу үлэбит өссө да баар, бу улуу сүдү киһибит аатын үйэтитэргэ. Онон бу 2 тыһыынча кэлэр уже 2 сылынан уже 26 сылыгар биһи үлэбит бу саҕалааһыммыт өссө үтүө түмүктэрдээх буолуо диэн бүгэрэллээхпин. Дьэ, Егор Васильевич, эн нэһилиэк баһылыгын быһыытынан тун тыргыллы били түбүк эрэлбэх буолуктаах. Хим биир нэһилиэк түбүгү ол быыһыгар дьэ бу хайдах маһары баһыкабы үйэтитиген ылсан хагалаат. Хайдах аҕаламмытай дии. Онтон бу главалаан баран бастатан туран остуоруйабытын билиэхтээх буолуохпут. Нэһилиэккинин кырдьык киһибит аата олох улаханнык ааттанан икете. 2020 сыллаахха биһи кулун тутарыйга төгүрүк остуол тэрийбиппит. Туохтан бу киһибитин хайдах ханан таһаарабытый диэн дии. Тон бастатан туран маннык ити киһибитин төһө билэллэри билиҥҥи кэмҥэ диэн дии. Бу 2 сыланнар актер вообще ким да билбэт этэ. Мен холобура оскуолаҕа киирэбин или атын дьоннортон ыйыттым. Даже бу остуоруйа учууталларыттан ыйыттахпына хеп Маһара быһыкы кимин диэтэхпин маннык кэнэ эппиэттииллэр. Примерно Москваҕа бара сылдьыбыт тугу эрэ туруорсубут киһи диэн. Интон улаханы билбэттэр ити. Остуоруйа учуутала билбэт буоллана, оҕолор билбэттэр буолла. Дьэ курдук таһымнаах этибит дии. Онтон бу Петр Первый диэн ыйыттаххаттан бары билэбит дии. Даже атаҕан таҥаһар 39-таах 2 метр үрдүктээх маннык диэн дии. Онтон бу остуоруйаны үөрэтэн көрдөхпүнэ биир кэмҥэ олорбут эбит. Ол эбэтэр Петр Первый бит 1692 сыллаахха бүрүстүөргэ олорор дии. Онтон биһиги иккис барааһына 1690 сыллаахха дии. 2 сыл арый иннинэ баран кэлэр. Кини убайын кытта Федор Алексеевич дии. Онтон Петр Первый буоллаҕына 12 тыһыынча километр аннарат олорбут киһи Маһарабыт буолан туберкээни хочотугар түөлбэлээн олорбут онно көмүллэн атар киһи буоллаҕа дии. Ити тугу көрдөрөр етерге диэри бу биһи сахалар үчүгдүк остуоруйабытын билбэт эбиппит. Ити маарын эппиттерин курдук дии оҕолорбут ону билиэхтэрин наада. Ону ити үөрдэр бу үлэбит түмүгэр ол туохтааммыт Олег Валерьевичка таххыбыппыт дии. Олег Валерьевич поддержкалан улус комиссията тэриллибитэ. Ол комиссияны бэйэтэ халайбыта председателэ. Ол таһымынан ити бастатан туран ол ыҥырарбытыгар дии ити эргитен туохтаатахпына Никита Ржакову ыҥырбыппыт дии. Андриан Афанасьевич барта, Прокопий Романович бар этэ дии. Ону Никита Ржаков маннык диир, тоҕо миигин ыҥырдыгыт диир бу тэрээһиҥҥитигэр. Киинэ туруорарга туох материаллаахытый диэн. Кырдьык онтон үөрэтэн көрбүппүт Маһара туһунан туох да суох эбит. Сеп да ханна эрэ ким эрэ ахтыбыт, кыра статья ким эрэ хоруйбут дии. Онон бу бастакы кинигэ таҕыста дии. Онон билин ол киинэ туруору тур уже көрүөхпүтүн наада. Уже материал бар буолан эрэр дии. Инэн сиэттэрэн ити туһуга тиэхпини бааран бу киһибит суолтата тиһмарын эппитин курдук наһаа сүдү киһи. Бу археологтар хаһыы оҥордулар дии. Эми уонна биир интэриэһинэй диэн бар бу сахаларга ди ситим диэн бар ди. Этэргэ диэри киһи бэйэтэ арыллан эрэр. Бу көмүүтүн ылар буоллахпытына миэхэ киһи ким Павел Николаевич Харитонов кэлэн этэр. Ойуку. Ойуку уастанар киһибит. Ханна көмүллэ хатарын билэбин диир. Ону баччааҥҥа диэри тоҕор кимҥэ де пекка ди. Ну, хантан билэни диэн ыйытар буоллам ди. Ону биһиэхэ кырдьаҕастаатыбыт Кузьмин Потап Николаевич диэн. Кини эппитэ диир. Потап Николаевич тыһынча тоҕус сүүс сүүрбэ сыллаах төрүөх. Онтон була хаһыы Ксенофонтовтаах 33 сыллаах оҥороллор ди. Кини 13-тээх оҕо эбит. Оны ол көрбүт эбит. Хаһыыларынтан, конечно, кини жер олохтооҕу буллаҕа ди. Аны туран ол туга көмүүтэ бырантын истээх өдөр олох көстөн турар ди. Көрдөрбүтэ, ол көрдөрбүт кимҥэ Павел Николаевич. Ону Павел Николаевич бу иллэр ахал биһиэхэ көрдөрөр. Тоҕор ол иннинэ кимҥэ көрдөрбөтөх ди. Ону биһи бу Прокопий Романович, оны би художник бар ди. Тахан көрдөрөн бербиппит кимне. Тахан көрдөрбүтэ биһиэхэ. Онтон биһи бу гуманитарный институттарга киирэ жыппыт. Хүрбек кыһыллаахха күһүөрү Брайана Розалина Кентьевна ди. Туну кекке гырхаттар баалар. Бире красный зонага хатар ол туох истээх брана диэн ди, ол куту төкөй брана диэн особо охраняемая зона диэн. Оны ити кыйан хаһы табыллыбата ол сылга ди кыһын кэлэн хаалбыта, бу быйыл вернее туох хүлбөй сылга булла ди бу Александра Николаевна август ыйга таханнар хаһы оҥордулар. Сөп. Аны туран була көрөөччүлэр біз суруйаллар сөп. Онно кыртык тоқтанаһыққа бу Андриан Афанасьевич Борисов үлэтиттен кенегетиттен махыры тыыннаах бэйэтинен челобитнайыгар саңаты кытты хиллер курдук. Аны подпись оннугар знамя мазары ден хылга белелээх эбит. Андриан Афанасьевич ученый быһыытынан үлэтэ хахаларга хүдү хуолталаах, уон ахсы сүйэ докумуоннары булуу, ааҕыы, үөрэтии бу үлэнэн биһиги хахалар кен туттуох кэлинээхпит. Ученый бу үһүс исторический кинигэтэ Тыгын Махары Соппурун Сыранап трилогия диэххэ сөп диэн. Де ити ити төһө этинне билһаҕын да трилогия диэҥҥэ. Кырдьыктааны кырдьыктааны үс кинигэ буолан ди. Хронологията атын буолаабыт. Тыгын кенетен да махары болуктайт ол. Онтон сопрос. Бастан тыгыммыт улахан киһи онтон кини кинер кини сижаннары боллайды. Сиене оны хос хос сиене боллайды. Ити олохпут оны историябыт тугун ситемин көрдөрөр боллайды. Онон ити көрдөхпүнэ тугара закономерность бар бит итинде. Вот. Ыраактагыга икки түгүллэн барытыр кимнээх барсыбыттар биллэр ду диэн ыйытыы бар. Иккис түгүл хырыыларыгар тыынча 679 ауон сыллардаахха Борогон улууһун кинээһэ Чука Капчина ити эмиэ атарбыт Лөгөй тойон. Сиэне бит, онна эмиэ меңеттен түрүттээх эмиэ кинээс Чугун Бодуев диэн эмиэ исторический личность. Хосата Чугун Ойуут диэн эмиэ бу фольклорга уонна уопсана исторический туохха өйдөбүлгэ өйдөнөр киһибит. Вот ити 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 дьон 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 үһү болан барбыттар. Очо эми документга бар. Барыта бар. Оточону ол кийин оҥорууга документ бар эбит батта. Бар, бар. Сценарий уруллун. Документтар Сценарий сурулла ханжар билин спектакль. Да. Балдар, балдар. Сөп, аны туран буллагына Жокуска коракка дыыңа памятник тоҕоҥор боттуру диэн, икки сыйтыыта история саха диэн осколага учебник оҥорон киллери хабарыты бар улустарынтан хомуян диэн. Итинне туоханалааххытый? Тера Прокопий Иванович историч салону үлэбикки инне туха тиилэххини? Андрей Афанасьевич учебник хуруйбута. Быйыл такыбыта батта. Только только тарганалик, ну эмиеттон министерствоны кытта кэфтетен ол үлэ баһарлыктах, оны учебниктарга эмиэ кең хоохта кириэхтэх, оны түминетинден ити экономический өттүөр киллер биттери диэн. Били добровольный ду күүһүнэ киллери ду диэн вопроска болла биһендере махарылаах экономический киирбиттере. Олаата боллагана аты эрген маннык тугар кирен халалла. Олаата дьоннорун кинилер көмүскээбиттере. Оны ити жаһаак комуютун дьоннор үксүн өйдүүллэр. Ол бара жаһаак төлөрүллэр тураллар да бара булту бараллар диэн курду өйдүүллэр. Ондук батак боллаа ди. Аты эрген боллагана катчы эргире киирер, ким уус тимирен атылыр, ким Булчут теритин атылыр. То булчуттарга ол дахандар ол тимир атылырлар. Ити эбендерге бенкилерге. Ол инти бахары эбендере бенкилер көмүскәһер олонда хытар. Аты эрген рукаттан бар. То дияқы бултур жоңга элбак нада. Тимир оңоктор надылар бу тоат болла хаактар келектерин нитте манна аты эрген туга бар. Огынан бар ити катти улахан государство киирәһен болар. Онно хөпкө кииреллер, онно ити түүлээҕэ хөпкө туханар болаллар. Оны келин салгыылар ити биһи киистиэн ола былыргы урдаһанныбыт манньыаттаах уонна аатырбыт баайдар тугунан байбыттарай кииһи саарбаны лондонскай аукциоҥҥа тиийэ атлааннар сөптөөх сыанатыгар. Онтон сэбиэскэй кэмҥэ билэҕит ким Никифор Петров саха булт директора, кини бастакы СССР депутата. Уонна ол депутат буолан иннигэр өссө кини туохтуу иһиллэр. Буолан баран Орто Халымаҕа совхоз директора. Уонна Америка таһааран түүлээн атылыыр. Михаил Ефимович Тас экспорт барар диye. Михаил Ефимович онтон олус соһуйар о аата буолла түүлээҕи биһиги кэммитигэр сөптөөх сыанаҕа атылыырга туруммуттара. Ылаллар этэ, улахан аукционнарга тиийэллэр этэ. Ол аата биһиги дьоннорбутун инник экономическэй өттүгэр бу маһарлаах бастаан киллэрбиттэрэ, Михаил Ефимович да халҕаабыттара, революционер халҕаабыттара. Барыта манна таххан кэлэр, ол аата биһи хайдах өпкө олоруохтаахпытын. Бастакы олук хайдах уруллубутун. Хайдах уруллубутун. Сөп бар. Истэбит, эфирге таһарабыт. Алло, үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Истэбит, баһалыста ханаҕын истэбит. Мин ити ханаабын эттим этмик. Эфирге же таҕыстың, баһалыста эт аха. Эфирге тахсың да. Аха, дара. Нороболорум. Үтүө историктар, үрэхтээ дьоннор. Мин буллаана ньурбатта хаҥарабын. Иванова диэммин Усена маннык диэн ыйытыктаахпын. Биһиги ньурбалар былыр былыргытай хаҥ историябытын хайаан эрэбит. Былыр Хаҥаластан кэлбит дьоннор оҕолору олоробут. Диэххэ дуу, оҕолору диһиэннэрэ дуу. Хаҥаласта первый, второй Хаҥалас, Үөдэй, Сата, Марха ити барыта ити куорат тыаларын, ааттарын былыргы бөлөрбүт илдьэ кэлбиттэр. Ол кэпсээнинэн холобур былыр этэллэринэн сорохтор этэллэринэн тиһиинэннэн дуу, ханан дуу, горнайынан дуу хайдах кэлбиттэрин билбит туох хоту түһүммүттэр диэн баар. Нуучалартан күрэнэннэр. Ити баҕан ити маһары кэнниттэн буолуо. Онтон ити маһары туһунан киинэлэригэр арааһа биһиги оччоҕуна уохпут буолуо. Эбэ дуу, бу дьоннор кэпсииллэринэн манна бу Ньурба улууһунугар биир-биир кэлэллэр. Аһара бары биирдэ көһөн кэлбэккэлэр, хөп буола-буола кэлэллэр эбит. Дыгын дьонноро диэннэр. Холобур, мин өбүгэм аҕам кэпсииринэн былыр ити Түүкээн үрэх диэн Үөһээ Бүлүү да баар. Онон ол өксөйбүт эмиэ Дыгын сэриитин буойуна диэн ааттыыр аҕам этэ. Былыр-былыр кэпсиир этэ кырдьаҕас киһи. Ол буойун аата тоҕо кэлбитэ диэтэхпинэ ол онно тиийэн баран Дьаархан күөлэ диэн ааттаабыт. Инньэ Түүкээн үрэҕи өксөйбүт. Өксөйөн Тиллэ үрэҕэ тиийбит. Онно тиийэн ол Тоҥуста күөллэрин ааттаммат аата диэн баар этэ. Ол ону буолла түһэрбиттэр үһү былыр кэпсиир этэ аҕам. Түһэрбиттэр онно ааттаах киһини тугун кытта ыыппыттарын диэн кэпсээччи. Туох эрэ ат акка олордон бараннар онно хайа ол киһини ол үрэххэ бырахпыт курдук. Ол күөлү түһэрбиттэр, улахан күөлү уонна онно түһэ ыытан кээспиттэр диэбиттэр мин билимэҥ үллэр этим. Хайа ол аҕа тыыннаахтыы ол өлөрбүттэр дуо диэн мөҥүллэр этим. Дьэ холобур ол баар дии. Ону буолааны биһиги манна дьэ ньурбалар диилэр, ынараа диэккилэр ити боруостаһыы өлөрүөх курдук буолаллар. Дьиҥинэн биһиги Дыгын хаҕыттан кэлбит дьоннорбут. Оннооҕор Кондаков суруйарынан былыр ити биһиги биһиги дойдубут диэн ааттыыллар ити Покровскай диэккилэри тыатын иҥинин барытын онно итинтэ ойууртан мин кинигэтигэр аахпытым Кондаков ойууртан күрээн урут күрээбит сахалар көһөн киирэн олоро сирдэр эти Покровскай тыата дьиҥнээх биһиги ол диэккилэр бу Ньурбаҕа олоробут диит. Онно манна күүстээх охтоох дьоннор кэлэннэр ити тоҥустары кытта холбоспуттар. Тоҥус сирэ бу дьиҥинэн. Ону быһыылаах мин аҕам кэпсииринэн. Дьэ оннук. Ону ити киин аҕарба киин устабыт дииллэр даҕаны ити бары илин эҥэрбит э кимнээх хаҥаластарбыт дииллэр даҕаны биһиги хаҥаластары тоҕо биирдэ да ахтыбаттарый, уруйбаттарый диэн ыйытар. Сөп. Дьэ, махтал эрийэн кэлбиккэр аха. Дьэ, ити Прокопий Иванович иннэ туох этилэххин? А ти ти эппитим курдук биһи бэйэбитин хэдэммэккэбит ол хагаттан кэлиэхтэрин инниттэн түүлээҕинэн эргиэн баар. Ол иһин буолла ити киэҥ сири тайыллар. Эппитин курдук ити хаталар тиийэн баран тимирдээх эргэ олороллор. Тимирдээх буоллар да кинилэр эргиэн ыытар кыахтаахтар. Ити курдук тарҕанан бара тураллар. Онтон кэлин туохтан дьаһаахтан күрээһин иҥин баар гынан баран ким баһары хаамай хуолталааҕа диэн ыраахтааҕыттан икки биһирэхтээх кэлэр. Ол аата буоллаҕына Суд Соломона диэн, ол аата футтур бырааптанар уонна светскай былаас диэн буолла икки хахай туохтаах. Ити ол аата буоллаҕына кини туох өттүнэн тойон быһыытынан эмиэ биллэр. Уонна дьаһахтан күрээбит дьоннорун эккэртэн тиийэнэ дьаһах хуттууллар туох воеводалар. Ону буллаҕына кини бэйэтэ хуттуур бырааптанар кыра делалары. Ол аата булла кини бэйэ-бэйэлэрин кытта атааннаһар уонна туохтар киирэллэр. Атын булчуттар киирэллэр. Туох диэкит, Амур иин диэкиттэн, ватагалар диэннэр. Киһи эһэн кээһэллэр. Ону тохтотуохха диэн. Тоҕо диэххэ иһин дьаһаах биһиттэн ылар буоллаххытына биһи тыабытын тыытыы охтааххыт диэн. Ол түмүгэр нэһилиэктэр үрдүбүллэрэ үөскүүр. Тыаны кытта холбоон. Ол аата эн дьаһаах төлүүр буоллаххына тыалаах буолуохтаах. Тыаҥ түүлээҕин буоллар ыспаккын, эспэккин. Ол туһунан мин эмиэ бу кинигэбэр эмиэ кыра материал эмиэ киллэрэн турабын. Маһары антах тиийэн эмиэ дьаһайталаан киирэн барар. Антах тиийбит хахалары. Холобур Антах чэничи ханна таҕаны? Ньурба диэки. Ньурбаҕа, Сунтаарга, Туопсанан Бүлүүгэ. Тоҕо диэтэргин кинилэр манна олороннор били дьаһаах төлүүр буоллахтара дии уонна туох таһаҕас тиэйэллэр. Вот антах бараллар, а туохтара хаалар били. Бэбииннэстэрэ хаалар буолла дии. Ол иһин кини антах тиийэн хайыыр буолла дии. Эһи дьэ антах тиийэҥҥит халгыы ол түһээни уонна дьаһаҕы төлүөхтээххит буоллаа дии, ону дьаһайталаан киирэн барар буоллаа дии киһибит. Ол туһуна итинник материаллар бааллар. Оччо көрөөччү этиитин холобура көнөтүнэн буолбакка, арыы маннык киэҥник өйдөөтөххө, ол аата холобура Хаҥалас эрэ улууһун иһинэн буолбакка, республика таһымыгар таһааран бу таһымын өссө үрдэтиэххэ диэн курдук киинэҕэ холобура оннук киллэриэххэ сөп диэн буолла дии. Ол иһин ити республика таһымнаах билигин хамыыһыйа тэриллэн. Хамыыһыйа тэриллэн, оннуттан бу ити сөпкө этэр, ол курдук Ньурба улууһугар буолбакка эрэ элбэх улуус буолла. Хунтаар буоллун, ити Бүлүү бөлөх улуустар буоллун, Кэбээйи буоллун, Таатта улууһа буоллун, Чурапчы улууһа буоллун. Бартыгар ол биһи өбүгэ аҕаттан ол Тыгын Дархан саҕана тэнийбит дьоммут буолаллар сөп. Онон мин санаабар буттун сөптөөх хамыыһыйа тэриллэн бу киинэ уһуллар түгэнигэр оттон бу барыларын киллэрэр гына, хабар гына курдук оттон үлэни ыытан көрүөхпүт. Олус үчүгэй. Дьэ билигин кэпсэтии түмүгүн курдук оҥоруохха кылгас кэм хаалла, онон биирдии-биирдии холобура бу маһары тоҕо баһыакап диэбиппитигэр бұны баһары суоххара. Баһыакап диэн баччаҕа диэри кэлэн бараммыт. Михаил Ефимович был эти билигин этте баттан да тот тибитин истибикит да. Бүжүкө диэтэ. Не диэтэ уонна буллана баһыакап дебекке кини баһалайып диэн курдук буолан хаалар. Ол иһин буллана Базыка диэн суруллубута, урукка киирбитэ Базыка диэн. Оччолорго Араспаанньа уох. Маһыттүсүйэ. Вот. Ол иһин нуччан хайыр буолла, хуруйар. Бу маһары аҕатын аатын эбээт суруйуохтаах буолла. Ол иһин Бөжөкө Базыка сын, сын диэн бар булуохтаах. Вот. А так ити кини Араспаанньата буолбатах. Базека диэн. Бөжөкө диэммитин Базека диэн учулуурдахтара дии. Баһыка диэбэттэр кулбура. Хаддара мундук уларыйан алар оны дьиннэх туга. Очо бөжөкө буола махара диэреппит. Олох оннук болара. Биир ирмите халла. Олег Валерьевич, түмүк курдук этиэххэ биһи бу суолтатын хайдах өйдүөхтээхпити бүтүн республика дьоно. Бүтүн республика дьоно бу саха норуотун маған эппитим курдук хепте бастыгы кинээһи уонна биһи дьылҕабытын аан бастаан ыраахтааҕы туруорсуу киһи буолар хепте саха дьылҕатын. Онно тиийэн кини олук уурар буолар. Бу биһи дальше хайдах сайдыахтаахпытын. Ону мин санаабар бу Бөдьөкө уолун Маһарыны өссө да үйэтитэргэ бу кини аатын ааттатарга элбэх үлэ барыа диибин. Уонна бу биһи сахалар ытык иэспит буолуохтаах дии саныыбын. Прокопий Иванович олох кылгастык этэр кара туох өссө тугу этибитий? Ата аргыйналлаан баран иһибит ити пипи курдук ити өйдөөбөтүннэр уус-уран киинэни уһулан бараллар деп биһи аргый барыахтаахпыт. Бастаан күндү үөрэтиэхтээхпит. Онно эпикалы үс-түөрт сылынан ол киинэ спектакль бастан туруон наада. Оччо дьон өйдөөтөҕүнэ все ылыныа этэ. Баран иһэ диэ. Бастакы түөрэх түстэ олук уурулунна. Онон күндү доҕоттор кырдьык бу биһиги сахабыт историятыгар бэйэтэ туспа суоллаах-истээх сүдү киһибит аатын үйэтитиигэ бары даҕаны түһүнүөхтээхпит. Онуоха маҥнайгы саҕалааһыннар бу Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ саҕалаатылар. Онтон республика бары кырдьык оскуола эрдэхтэн үөрэтэн саҕалыахтаахпыт. Көрсүөххэ диэри.